talofa Samoa malole na lui mabumeia lo fitai tunga yu feiva manaya ole malama wo mariatu se yula fa tai lo tua wala na pule lofa fa soifua o meia le tatu Tapuaiga le tua se yu tatu talo lo meia lo lami o manuia lo mato tuai se sanga yane la fanau malo watunu malo no fatutu mato te tufito fao manuia falena ao mato abatu le fafitai ma elili mai o manuia walo mato wola mau mato favor fayene o mai lo wanana se va lua mo mato vai a wo faya mo sui lo watunu we wo maua le nei kalale le luma o televise mau pena ta faina e mo muli atu la mato faftai le fama lo le fama nu le viinga e tau maunu mea wa o lofa o sili la malea malo pule fa kaitama wa ya le from fasa fu mai lofa mo manwia se yutu fiai lo mato na lala lo mato na mo mato motiva meo le tino mo meo le na Fafitai o manuia Samoa ma ye matutua e watu ifana witi ele ngata yo mato wola nganu e a fasi nonga o nga wa ye fai o mai Fafitai lo tala le wa vea o kale sia ke usiano ilalo nai oi malowa lofa malau ngai nai pelo le malo fama se yo mato te pai ai ma le loto fifi e vivi ma fama no e le no fafitai wana maliu Yesu Kristo le tau no no fo mai le soifu ato toa male mama wa mato wola ina ya manalo la mato salo fama ngalo mai lo mato butunu le atunu wa mapo lotu le atunu wa tawo le atunu ke visiano mafabai ya tore awa mato fanau o mato o matua o tai o kalesia no o le malo lape ala mato o na você mas sala mato itemiuma ina o tulo fina ngalo fai mato loto famanga lo mai mato tua ile toto ta o Yesu Kristo mato le fao afe mai o manuia tai ina pe Samoa le atunu na e tofia e o tai ina ya via Samoa manu e fa vai gato fetalai mai fa ilo mai tai o mato lima o mato loto o mato fai uma o mato bolanga e te tai ina i mato e manu ya i fa moe na uma o tangata tau tai na o kalesia le nei masina ma le nei vai aso lo loma o fai na tauna o le famana tuina o le talo le tamai a wao tu pulanga o aso nei e mato loa na momoli mai tu pulanga o aso o Toonai le tala le lofa tuno se fa o wina yo mato teimi le la malofa
Amatu whalongo lau tusipaia, whetalai o e whai loa ma whamalamalama. Se whi au tāua. E tā oso ina ai la matu sawalinga mea manu. O i fuai la matu wholaunga i joy masina o le tausanga. Whamanuia le Tapuaiga Samoa marana whawhawhonga. Whamanuia o matu o ngana. O matu o langa o matu tāleni. O matu aina kalesia mre atu. Ma wha moe moe na uma. Ua o matu whaia. O le atu talo whaatasi ma mana oma o le loto o le tangata. O lo fina ngalo ia whaia. Ai leo o matu whaatau wanau. O no oi Keriso Yesu wala tuai la matu talo. Amen. O le viinga o le atua. O le pese tātou te pese ai. Se lau tolu se furu me vanu. E lo te mai o whawhatai. O sili lo walo whamai. Se lau tolu se furu vanu le viinga o le atua.
tauina o le tusi paia. Tusi faitau mo le nei Afiafi o le tala le lei no whamawina e mātei o lona mtau pe lusi fu ma le ono. Filfilia le foi upo e ono e le foi upo e sifu ma le tolu. O te faitauina. O mawhauwhaunga au tū iei mawhauwhaunga le nei faitaunga. O lo iei le mtau pe whai mai. E mana tua oe e ngā luenga le lei. O afiong pa ia le tātu o lei. Sai beta nia Yesu le fale o Simona le le bela. O na sau wai lea ia te ia o le fine ma le whangu le pasa wai ai le suau ma nongi tau tele. O na le limi ai lea ia i lo nao a ta oto ia i tau mafu. Wai loa e leo so. O na ti ngai leo latu lotu o latu whapeane. Sa le mea o wha mau mawai le nā mea. Wā na whātawina le nā suau manongi o wa teleso na tau e fua i nā atu i e mātiti. A wasi la fia Yesu o na whapea tu e le o ia i a te lato. Se a le mea o tō whalawe la vea i le fine. A wā o le mea le nei ua na whaia i a te ame. A wātou te no nofo pēr mai e mātitiva au nei. Tātou te le no nofo pēr mā. A wāo le limi e ia le nei suau manongi lo tino e whai ma whakai muanga o tonunga. E moni o te whai atu i a tautou. O nuu uma i le lalolangi e tala ina tu iai le nei tala le le. E ta uai ma le mea o whaia e le nei fufini. E whamanatu wai i a te ia. Whamana mai le ngana o le atua winga lo loto ana fionga sao tō whafonga au whaito wina. Mai e a te ia pēro na lawa vi inga. I le nei Afiafi e whāwarau. O le launga i suafa mamalu le atua le tamā le alo ma le ngāna sā. Amen. O le matua le launga o maua i whai upo sifu tolu o le tusi o mātai o sa whaitawina. O leo le au whai lo atu. E moni o te whai atu i atu tolu. O nuu uma i le nalolangi e tala ina atu iai le nei tala le le. E ta ua i le mea o whaia i le nei fufine. E wha manatu wai i a te ia. O le manatu au tu e fie wha mafa o le Afiafi Samoa. E manatua oe e ngā luenga le lei. I le tala a toa mātai. I le aise manatu o le fufine e whaiso na tae ao. Pe whaila na ngā luenga e sa ili aiso na maafa manatu. Pe sa i manatu ai o ia Yesu mauna so e tusa o le mea na i whaia e lea i lava. A fua fo i le tala a mātai o latu. E nā o le tau mai o le fufine malana ngā luenga na whai. E le se i moa. E atangi ai, e le o tāua pe manatua e se isi le netina pe le ai. A o ai lau mafua ai o na tāua ma manatua le nei fufine. Oi, o le tali o Yesu. Falau fo i le matua. E moni o te whai atu i a te oto. O no umalama e tala ina atu i aile nei tala le nei. E ta ua aile mea o whaia le nei fine. E wha manatu wai i a te ia. O le tala le nei, o le tala i a Yesu. O le tala o Yesu. O le tala e wha manatu wai le alofa tu ngō le tua. E ala i a Yesu Kristo. E manatua ai ma le tala i le fufine, malana na luenga sa whai. Pe au ina tala i le tala. Tala o whao le tanga.
Le tala na fai mai ai Yesu o so o mai. O mai o atu e fai nu uma so. Papa tiso le swafo le tamanga le alo. Ma le ngana pa ia. A o au ia la to me uma o fai tu ai atu to. Fa auto foi. O te ia te o to pe lava Yesu uma. E o le ngata anga o le lalanga. La le mau ia le tala. O le ngā luenga fine. La le mama. O le tali. O nu uma. O le mama o le na. Yo e nu uma. O lona winga. O le lelu langi ato. A le umi o le amana tua i tangata. Le nei fa fine mana mea na fai. O le tali. E yo i le ngata anga o le lelu langi. O le mau o le tae a o le tinale. Nai loa i o rana ngā luenga sāwhai. O se ngā luenga le lei a beautiful thing. A good service. Ai o le meo ai loa. So se ngā luenga le lei lama. E iai lama fwoi ma le ti apolo whalawe lama. O le talana nei le fine ma le suau manongi ma Yesu mano so. O lo au mea ngā tei o e wha o ngā tutonu o Taule'alo. E a whawhai mo whiona whapea. Mo whasānu wisi e mā tei. Le talale. I le whamaina o Taule'alo. O le tala mo mua e pito i lunga. O le tala o whamatala ai le whapoto ai e o si tauranga sili ma toi ino le nuku. Le fale i le fale le o si tauranga sili o kai awha. Se tau pule i se mai nei e poe a Yesu fasio tia. A le tala muli. O lo tāu ai le ala o iuta e ofo atu lana fisosoani i farisaia mo si tauranga. E poe a Yesu e fasio tia. E mo e atu. O le ata la lewa o mai e mātai. O le ngā luenga fine sa fai a Yesu. E iaino na so tangata ua mamata upu i e lua. O lo a ngai i le tau pule ina o le fasio tio Yesu. E lua la nei vaenga ua i loa i tala o le ngā luenga. Mua. O le ngā luenga ale fine na fai actions. Ua i loa i le ngā luenga ale fine. Le te leo le mea le atupu ia Yesu. Ma le te leo le mana o mio se ngā luenga te tau na fai loa. Ai po wai te tau na fai le ngā luenga. Ai mwese ai ua i loa i foi i le mea na fai ale fine. Le matuata waso le malamalama. O so i tu waso pito traua o rato mutai. Le fati nonga o le ngā luenga le tinare. Fai mai le tala mātei una sauai ma le suau manongi. O lo i te tono o le whangu le pasa. Mea tā uai. O le whangu le pasa. O le whangu e fai mai i le maa whapitoa. E whapea o le maa sina. E ana ngā tāle maa. E fai ngā tāle fai ngā le whangu. Ma taunga tā. Le mea e tā le whangu le pasa. A o leo wa utu iai ma le suau manongi ma le taunata. O le suau i le mau e tutonu e le ele o Israel. I le mau e le mele tuku e le melea. E au mai mamau. O le suau e mamau le mea au mai e mea au mai le tusa o intia. I le fai mo fia na mau. E le loa i le mau matai. Pe mau ole le fine pele ai. A mea na ia sau mai ia e whai aina na ngāwe. O mea sina. O mea taunu tā. O mea e au mai mamao. O mea e suenga tā. O mea manongi. E meise o mea e whe tau i le lei i le taimi. Tau i ma le taimi. Tōlo i ai ma le oa. O loa te tono le loto e loto. Tele e sau. I le toi kea pe anu i te ngata. E o ai whapoto atu so o Yesu. Ai mo whaile me sili. Oino na loto.
I le taimi e te tauai. O te tauai no tūranga ese ma tātou whapeane o le whawhine o le ālawa. O le tangata lava o le vā. O le lingi la I le ulu o Yesu o le suau manu. O le whaelonga o whapura atu o le whawhine I mata o sone. O Yesu lea o le Mesia. A wāfoi o le winga o le upu Mesia. Ile ngana eleni o le ua whaawina. Ile ngata ele. A le foi o fete la Yesu o le mea o whaia le whawhine. O le whaatai wanga lea o lona maliu. O lona winga foi la. Wata ngia ele ngā luenga le netinga. Wana whaau le Mesia e oti. Po le Mesia pupu ngatia. Le whaperetani le suffering Messiah. Le pese so mai le whanginga tuai le ama mau mai ai Isaiah. O le aona pupu ngatia. Le aiso na mata mo fi. Le se to sina I le vai. O le fisili la. Pena I loa e le tina o le aoti Yesu. Te I loa e se tali, a susuenga au poto, o le tali a le whaila I oe. A waha o le tala le se al wai le teimilia. O lo tumu mai e Jerusalema I te ngata, ona o le pasika. O le laife pasia I ai ma le tala tu mumusu o farisaya mtusuku, va aise awa. Lama le mea e oti a Yesu. Why yes and Tom? Why yes an idea? But we are issue for short. Lewa, Tavi Billy Tala. A taya for la Italinga original. Olena. A besse was far better fee. Ele I say she obtained you the fire ice and our winger more than it to Natana. This is my moment. My time with Jesus is running out. I have to do the best that I can before he dies. O se wha manatu telele mo so se te ngata whatu tu. Oi ma Samoa. Our time is running out. Fai se mea le mo Yesu. You have to do the best before you and I die. Faise merele etele yot. Your finela life amawe. Mareko, Luca, Yohane, Talavoletas. Ah, the finela from my Yohane. O Maria, uso Marita to finira salon fatuina Yesu. Ele ti yola le lingi, ele neti nare suau manongi maletau. Kawara for fina o tali tono le lot, o malia le lot. Imea te tele o faye Yesu moia. Morona tongani, malona inga. Lua, o le fasea. Ma le faitio e aso, ma le tali a Yesu e le faitionga. Fai mai so, ai seao mauma wai le nasua. Sa roma na lato ngā fuanga fai mai, ana ave whakau, maua ni tupe, ave tufa mai mātima. Fai mai hale tali a Yesu. Wa tau te nofo pea mai matiteva. A o ne ka tau te le nofo pea la. Ko kai. I leo se teimi mo matau ku tau tangata matitiva le teimi lea. Se sere teimi le whawe la vea so. Le teimi lea le teimi o Yesu. O le mea saore na inona taimi sa. Wa mana tali
Yesu wa loa ile faya tu te fa Israel moni tangata ni awai ai polo inga fa tu no me fenga tuai na faya ile tua ya Mose ma Israel uma fa pe ia e matua fa ma fola lo lima ilo uso ile wati naina malewa motiva awa ona ole name e fa manuia tuai ile lo tua ya uma pega na rasu so hivi maano na no for ma for family lo tua wa oma le Israel le va faire mai male tua ole tangata motiva ola na mata fa yoi ola na ala fa pe ya so uma so sani e mativa ai sao au mai ai le tei e fa au mai fa ti wai le fini ole vai na masani ole tangata le moni le alofa ilo natu ole vai na masani ole tangata le o ilo le alofa sili esse ole tua moia e alofa ile lo lang e bele ya te ilo na lavaola selfishness ao ina vai me le na le mo tau ai swafo le ai fai mai o ma ola na ta avelea acha vai no ya Yesu mana tua vave ya sa no ma Yesu sale ona te mau ai le lo langi no me uma ai mama vai lo mana tua e ole te matifatu tua e yai berti a polo falava fau tu mai o mai lo so e foi na mo Yesu le bueno feta la Yesu yo no so sale bego to fa la me ai fi yo e Samoa ele uma le mau ngana fa la le mau ngana fa vai loto ya te o ele tangata ole atua le avoe pe ona tuli Yesu Peteru ina o fa la me Peteru foi mai ele yo ole na me ya te o Yesu nale tala Yesu sata nie aluia yo tua wai le mea le tua wo e loto ya a mea tamata leo soi ole fati noma e fini o na ngare ilana ngai yoi ma mea uma na ia faunga na la ngona ele leo Yesu foi mai Yesu awa ole mele ua na faia ya chape oka se saunoanga ina mate mo fie maulele se tala ina manongi masala faola totonga se tau ina malie mo se tau tua matandala ma se tau toto tala e lomo e tino mola e loto wow le mea lei wana faia ya tiawe Samoa o afea faia i maua ele na tala o afea faia i moa o le nganuenga o tau tupu ma tau tamale faia le tinavu mere tinavu sana o le nganuenga sa fai palona le loa o le atua le o faia leo avea manganuenga i mana tua pea. We never know le taimi a siasi mai ai le tua ia te oe ma e whapelta le taimi na tua i lalo Yesu mai sa teure Iosefa le mateia na la ave ai maniko temo le totolo ia Yesu le po le tino Yesu mau i le mea manomi le muro ma le aloe pe mai le tala e fitu se fulu ma le lima pauna le mamafa o le aloe ma le muro sau inai o le isi li ruas fulu lima pauna le ana uinai le fafine le ulo Yesu e atoa ai le se lau pauna mo le ali se lau pasene mo le tua fa ato e fine
whawhine wa atoa I tino le tama. O le mea tūlanga e se ngā ruenga lefi le mumua. Wana whaali lo na lofa ya Yesu a ola. Ule pei o le toa tele Samoa e whaatari se yoti. Ona whaole o le tani ma whaapera na e le ngaloe. I love you, I miss you. I want you. Lua. Tūlanga esele mea na whaia le tina. Ina wea wha atoa le paenga mea le atoa le tangata mo Yesu. Le tina whai mai o le pae ma le aui. Ai fiu sue se tau wha atoa mea o le atoa e le loko whai. Tina o le Yesu. A oti le tangata. A wana whaia se mea le nei mo Yesu. I le tau mateina le leo le matai o le ahala au mai me au mauna le le ma le whama. Uru whale maia I le fia o lori. Le asata ea. Le a whama natu I nai le kale se Samoa. Le tau nuo le tala le lei iau lau whanua mai le. Le amana tuai le Missionary goia Ioane Viliamu. Nasa mai no na olo a soko ai le masa. Se ave le tala e whaao lai o Samoa. Lele wa whao popo ai ma le na Missionary I ngoa o e mana tua pia. Pea o I na alu le tala o le tala le lei. Mana tua ma le loto whaafitai. Le ola na ofo mai. Se longo Samoa le tala whaamatanga. Le alafo leo le whainga taulanga le kalesia. Se ili lo ma au milisia, pei o le tina. E whaawa waine alu mamao le tala le lei. Ai se mana tua ai oe le kalesia le mea le lei wa e whai. E ala e lau whainga taulanga. Mana tua. E le fia Yesu I le meo le tangata whaalawe lawe. Pe a o e o tei. Ia manuia lau whainga tau langa. Ma lau Tapuaiga whaafitai lo wa sao le tala le lei. Lo tai au fau Samoa. Tātou te mana tua I pea mea te tele na whai. Mea te tele o whai. Ma mea te tele o lo whaia male a whaia pea ele tua. Mo oe maha. Ono Yesu. Amen. Tato bese lua se lau fasu. Le alie le amene. Lua se lau fasu lima bese. Tato te bese.
tatalo. A ole manuia, ma le file bua oile atua le tama. Le alo ma le nganga paia. Tuma mai o matu lunga. Lunga o lau whanau ke wisiani ma Samoa ato. Nei le vaso e whau